Dans une ferme du Poitou, un coq aimait une pendule. Tous les goûts sont dans la nature. D'ailleurs, ce coq avait bon goût, car la pendule était fort belle. Et son tic-tac, si doux que le temps ne pensait surtout qu'à passer son temps auprès d'elle. Dans une ferme du Poitou, un coq aimait une pendule de l'aube jusqu'au crépuscule. Et même la nuit, comme un hibou. L'amour le rendant coctambule, des cocoricots plein le cou, le coq rêvait à sa pendule du Poitou. Dans une ferme du Poitou, un coq aimait une pendule. Ça faisait des conciliabules chez les cocottes en courroux. Qu'est-ce que c'est que ce coq? Ce cocktail? Ce drôle d'oiseau? Ce vieux coucou qui nous méprise et qui ne nous donne jamais un petit coup dans l'aine? Dans une ferme du Poitou, un coq aimait une pendule. Ah, mesdames, hein, vous parlez d'un Jules. Le voilà qui chante à genoux. Oh, ma pendule, je t'adore. Ah, laisse-moi te faire la cour. Tu es ma poule aux heures d'or, mon amour. Dans une ferme du Poitou, un coq aimait une pendule. Il est temps de venir à bout de cette fable ridicule, de cette crête à testicules qui chante l'aurore à minuit. Il avance ou bien je recule, se disait notre horlogerie, qui trottinait sur son cadran du bout de ses talons aiguilles, en écoutant son don Juan lui seriner sa séguedille. Dans une ferme du Poitou, un coq aimait une pendule. Pour imaginer son trépas, point n'est besoin d'être devin. La pendule, seule l'heure du repas. Coq au vin, coq au vin. Dans une ferme du Poitou, un coq aimait une pendule. Bravo. Après m'être branlé sous un figuier superbe, je fis un bout de route avec un papillon. Il avait dû flairer parmi les fleurs, les herbes, l'odeur encore sur moi de l'éjaculation. Oh, l'escorte jolie, gracieuse, guillerette, corolle chaste et pure. Quand soudain, Cupidon revient, mine de rien, me flatter la braguette. Tandis qu'autour de moi flottait mon papillon. Tel que je me connais, il faut que j'exagère. Je bande et je suis seule. J'ouvre mon pantalon sur le membre raidi comme un barreau de chaise. Viens, gentil compagnon, t'asseoir sur cette tige. L'insecte s'est enfui, comme pris de vertige. Que ne t'es-tu posé sur mon nœud, papillon? Bravo. Je serai ton inspiratrice, disait-elle au compositeur. Ils se marièrent à Saint-Sulpice sous le regard du créateur. Dans un trois pièces, ils installèrent le piano à queue. Leurs deux cœurs, les doigts inspirés attaquèrent. Quand retentit l'aspirateur. Inspirateur. L'aspirateur.
L'artiste crispa ses paupières sur la perfection d'un accord. Quand même. L'aspirateur et la poussière se combattaient au corps à corps. Arrête un peu, je t'en prie, Claire. Ainsi se nommait l'âme sœur, qui répondit: je me vois les pierres, il faut changer l'aspirateur. L'aspirateur? L'aspirateur. Ce sont de vrais lits à poussière que ces appartements vieillots. Je veux que ta maison soit claire et brille tant que ton brio. Le lendemain, l'inspiratrice et son nouvel inhalateur labourent, pompent, sucent, ratissent, balayent tapis à coups de moteur d'aspirateur, d'aspirateur, d'aspirateur. Arrête, Claire, aïe. Prends un plumeau, prends un balai. Comment veux-tu que je travaille? Déjà, comment me commande un balai? Je n'en peux plus de ce vacarme, j'inspire au calme, inspirateur. Dans le placard, l'aspirateur. L'aspirateur, l'aspirateur. Délicieux, le silence neige. Le musicien, sur le clavier, fait ruisseler de doux arpèges en attendant son parolier. Ah tiens, le voici justement. La mine fière, son dernier titre sur le cœur. Poussière, tout n'est que poussière. J'entends un blues avec des chœurs. Pourquoi pas des aspirateurs? Aspirateurs? Conspirateurs? Ulcéré, par le poète avec son œuvre sur le foie. Permets au moins que j'époussette, demande Claire. Rien qu'une fois. Mon regard d'amour se plaint de cendre. Je n'ai besoin que d'un quart d'heure. C'est entendu, je vais descendre. À peine est-il dans l'ascenseur que vrombit le tuyau têteur. L'aspirateur, l'aspirateur. L'engin rugit, l'humeur gloutonne, broute les murs après le sol. Sur le clavier, il s'époumonne. Par-ci, par-là, il gobe un sol. Enfin se tait sa grosse bouche. Revient l'artiste, scrutateur. Mon piano, Claire, où sont les touches? Mon ré, forêt, mon do, malheur, dans les tripes de l'aspirateur? L'aspirateur? D'un infarctus, Alfred s'écroule. Ainsi se nommant ce génie. Grand Dieu! Sous ses pieds se déroule la moquette du paradis. Un séraphin, ou séraphinant, jugé par ses rondeurs, le conduit par des voies divines. Tout n'est qu'éclat, fraîcheur, splendeur. Ah, nul besoin d'aspirateur. Ah, nul besoin d'aspirateur. Devant un grand queue, on l'installe. Cristal de joie, pur diapason. L'air étincelle de pétales, partout prairie et frondaison. C'est Claire qui le rejoint en quelques bonds. Sans toi, si lourde était la terre, je n'ai pu te survivre, non! Et maintenant, que vas-tu faire? Demande Alfred d'un certain ton. Claire regarde à l'horizon. Où est la tondeuse à gazon? Bravo! Aïe, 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 les kilos en trop, ça fait mal. Vite, au trop! Cure thermale à Eugénie-les-Bains et dès demain! Je glougloute. Je clapote, je barbote, je trompette. Quand je pète, ça bouillonne. J'éclabousse. Sous les douches, on m'asperge.
Je m'immerge dans les trompes pour que tombe la bedaine. Le peignoir, la baignoire. Je replonge, je m'éponge, je me pèse. Là-dessus, je reçus. Un obèse près de moi meurt d'attaque dans sa flaque. Pauvre cardiaque. Le sauna, le sauna. On me masse dans la masse, soudégé, dirigé, je liquide mes lipides et je pisse, pisse comme 10, picolant, moult vert, ruisselant, dos sévère. Quand je sors tout humide à l'air libre, merde, il pleut! Triste sort, foin du lard, cher Guérard, cordon bleu, vite à table, au potable. Qu'est-ce qu'on croque dans l'auberge? Asperge dans l'œuf coq. Pour la fin de la fin, une compote se complote. Je me guette. Taille de guêpe, mince buste. Je déguste les kilos de sous-l'eau que j'enterre solitaire à prix d'or. De sous-l'eau, de ce port, seule l'encre reste à l'encre pour la pêche des beaux vers. Panne sèche. Le désert. Eugénie. Pas de génie. J'en gémis. Oh. Et les heures de l'église, gouttes, pleurs. Vite, valise! Ma cuisine, ta bonne mine, petite usine qui s'aligne de frangins, de frangines. Ça gratine! Épluchons les oignons! Surveillons la cuisson du gigot de mouton au soisson! Spaghetti al dente! Allez, go! Attaquons! On s'éclate! Les tomates écarlates! Les radis de paradis! Saucisson! Le morgon! Tire-bouchon! Ouais! Le piquant rouge du goût, santé! Bravo. Merci. Et nous serons avec Céline pour l'intégralité du spectacle jeudi 14 avril à la Cave Montlagnan à partir de 19h. Il y a 17 textes de Claude Nougaro, c'est un spectacle entièrement parlé. C'était son dernier spectacle. Voilà, il a appelé Fable de Ma Fontaine. Et le sous-titre, c'était Nougaro, acteur de ses textes. Voilà, merci Céline. Merci. Céline n'est pas comédien. Il a pris sur lui hein, pour jouer le pianiste. Hein. Je ne peux pas avoir un pianiste à mes côtés et ne pas le faire jouer le rôle du pianiste. C'est pas possible. Et merci à Gilbert Dalto pour la guest star. Parolier. Bon, ce serait bien qu'il y ait un peu de musique avant de retrouver aussi du théâtre avec une pièce courte de Jean-Michel Rime. Donc si quelqu'un a envie de lire quelque chose ou de jouer quelque chose, allez-y.